forge le contraire de ce monde où l'âme perd rumeur, où le temps nous tarit. L'humain périt de son propre venin, mais s'élève dans la lueur qu'il esquisse. Enfante-toi, enjambe-toi, dénoue le mouvement. Attise cette parole qui ne se détourne pas des humains, mais s'ébauche vers eux. Érige des villes pour le temps et ses graines, pour le cœur et pour l'œil, pour l'âge et pour l'enfant. Puis, romps l'enveloppe. Suspends-toi au vent sans territoire. Chavire dans toutes les mers, renais sur toutes les plages. Gravis cette dune qui n'engendre que silence. Puis, à nouveau, rejoins ces villes où l'événement t'attend. Ils meurent, nos vieux soleils, ils meurent pour mieux renaître. Astres d'une seule récolte qui fourmille d'infini. Venus de terres innombrables, à travers pas, à travers mots, à travers morts et vies. Nous jouons l'existence contre un décor qui fuit. Ils meurent, nos vieux soleils, ils meurent pour mieux renaître. Dans les sèves, dans sa fièvre, écartant ses voiles, craquant ses carapaces, glissant hors de ses peaux. La femme des longues patiences se met lentement au monde. Dans ses volcans, dans ses vergers, cherchant cadence et gravitation, étreignant sa chair la plus tendre, questionnant ses fibres les plus rabotées. La femme des longues patiences se donne lentement le jour. Ancestrales et pourtant fraternelles, lointaines et pourtant proches, elles viennent à notre rencontre, ces femmes d'un autre âge, dans la pulpe éphémère de leur corps, dans la beauté d'un geste périssable, dans les brefs remous d'un visage neuf ou vieilli, ces femmes immémoriales, à travers argile et pierre, écartant les écorces du temps, se frayent passage jusqu'ici. Hors du tréfonds des siècles, délivrant l'esprit, non plus femmes objets, mais objets devenus femmes, elles lèvent écho, paroles et questions d'aujourd'hui. Quand les mots franchissent la barre, tu pénètres dans l'alliance. Toute parole perdue, toute parole retrouvée. Ô partage, le vide décroît, la vie remue
enracinée. Vie éclair que la nôtre, proche et déjà perdue, dans les strates du corps, sur les degrés du rêve, fourmilière d'instants, perpétuité rompue. Vie, mère qui nous engraine. Vie, code qui nous façonne, puis nous démonte pour subsister. Sa houle nous remue, ses lois nous manœuvrent, escorte-la d'un songe, où s'accroît ton espace, où veille ta liberté. Gorgée de terre, peuplée d'espace, parlant tout notre visage. Poésie, tu ne cesses de venir, tu ratures les abris, tu enjambes les empreintes, rebelle au piège du temps, tu décapes les jours. Et nous, soudain à l'écoute, soudain surgit des heures rivales, soudain hors du sommeil sans île, soudain abolissant l'écart en 1000 milliards de oui. Nous frayons passage à ta voix. Alors, raccordés à la parole, nous voici, te voici, où la terre est une, où le cœur du cœur assaille, où la vie advient. À quoi servent les mots face à celui qui meurt? Pourtant, ils apprivoisent l'abîme, désamorcent les peurs, ramifient la tendresse jusqu'au seuil de l'obscur. À quoi servent les mots face à celui qui vit? Ils brisent ou bien apaisent, incendient ou délivrent. Ils modèlent nos visages, saccagent ou donnent ferment. Dans ces leviers intacts, l'éternité persiste. Suprême, stagnante machinerie, simulacre de nous. Sur nos terres hasardées, la vie saigne et se reboise. Fragile, fugace machinerie, fécondité de nous. La parole est captive. Parfois son souffle déborde et nous parvient, bousculant alors nos vannes, roulant nos mots hors de l'ornière, réduisant nos rocs en cendres. Elle combat les ruses du fleuve, se jette contre nos rivages, dévaste le cours du temps. Mais plus souvent, nos mots réduisent l'eau prodigue. Alors les canaux s'enchâssent, le grand flot nous déserte, laissant, une fois de plus, notre passage à sec. Terré sous notre peau, un fleuve nous habite, se meut parmi nos membres, monte jusqu'à nos lèvres, plus vif parfois que nos corps qui l'abritent. Combien d'heures éteintes faudra-t-il traverser? De plaines mises à feu, de puits insondables? Dissoudre combien d'ombres,
desserrer becs et griffes pour pénétrer cette eau dans la quiétude sans lampe et s'immerger longuement. D'obstacles en terrasse, de rameaux en ténèbres, le parcours est sans pitié. Va, main à main, avec tant d'autres, leur feu, ton feu, seront alliés. Avance, la terre prendra ta forme, elle n'abolit que tes miroirs. Débusque ce battement de nous, gravé dans l'énigme, sacre l'éphémère, reconnais la rencontre, explore cette trame de nous où l'univers s'avive, le cœur, percé de lucarne, remonte les soirs muets. Interroge, pénètre la terre, écorce, glacis sur l'écran nocturne, magma percé d'ondes, battement, fureur, métal. Corps en travail, veines à nu. Interroge, traduit en langage intime, traduit à mots ouverts, ce fond des fonds qui sécrète la pierre d'angle, ce noyau où persiste la cible, ce grain sans résidu. Interroge, relie l'humain à ses montagnes, fleurs géantes au tronc solaire, s'étreignant dans la fournaise abrupte, l'humain à ses continents, radeau doublé d'espace, greffé sur la simple racine, l'humain aux humains, annexés tant qu'ils sont à la mort. Interroge la terre, interroge toi, les sursauts de la braise, le mouvement qui nous attelle aux flammes, à l'onde, à nulle part, à partout. Interroge l'image, écho intarissable, l'incision des sols, les cadences qui mobilisent, le souffle qui surprend, distance ou bouscule temps. Ce souffle à gorge d'oiseau, à ventre de lumière qui transperce nos écrans. Interrompt, fais silence, apaise en toi ce toi, avec ses dehors, ses allées, ses venues, tissant on ne sait quel sommeil, égarant en reflet, en repli, en façade, ton chiffre traduit, pénètre toujours, gagne le centre, affronte ces cratères, ces crevasses, ces morsures de la lave, sonde, traverse ces violences démantelées. Vis l'éclat qui consume, qui renaît, vis ce qui a nom de feu, de sables et d'étincelles, qui a nom d'insomnie, d'absence et d'avenir. Écoute,
En deçà des mots en chaîne, des paroles empaillées, des brindilles de l'heure, du cirque de nos ombres, des larmes bues à pleine bouche, des refuges qui séparent. Écoute la turbulence de l'arbre bâillonné. En chacun, partout, reconnais le grain, la pierre première, le cri de l'être, l'inflexible lueur, et chante, chante. Longue vie à l'humain, humain forêt, humain cité, charriant l'astre et l'outil. Œil de la terre, tête sonore, alphabet sur l'infini. Longue vie et salut à l'humain debout en lui-même, à l'humain veillant au carrefour. La femme a la langue vitrifiée, lasse d'égrener l'exil. La femme a la langue scellée, lasse d'annoncer les ghettos. Surprennent dans l'œil de leur fils l'aiguillon de la haine et les fièvres du talion. Pourtant, dans la sagesse de leur sang millénaire, dans l'assurance d'un sang pour vivre, dans les promesses d'un sang d'avenir, s'ébranle le fleuve des alliances, se modèle la barque qui portera tous leurs enfants. Dans le silence d'elles-mêmes, à l'écoute d'un même sang, où s'abreuvent mêmes racines, elles vont, elles iront, dans le futur qu'elles portent. Ces femmes des deux frontières, au présent martelé. Pourquoi? Pour qui? Cette mort à qui l'on donne pâture? En quelle racine de l'humain se lève le tueur? Quel qu'il soit, d'où qu'il vienne, il faudrait les mêmes larmes pour ces assassinés. Il faudrait les mêmes larmes. Il faudrait le même... Non. Le village s'est vidé de tous ses combattants. Rivé à sa mitraillette, dont les rafales de feu viennent d'achever l'enfant. L'ennemi tremble d'effroi à l'abri d'un vieux mur. Tout est propre autour. Le ciel, la mer, l'été rieur, les pins. L'ennemi a lancé loin, par-delà les collines, ses vêtements et son arme, son histoire et ses lois, pour se coucher en pleurs à 2 pas d'une fontaine, sous l'ombre d'un oranger, près du corps de l'enfant. Celui-là, à l'écoute de ce feu, dans chaque fibre du temps, à l'écoute de ce fleuve où trébuchent les ombres et s'écoulent sans férir dans le flot du dedans. Celui-là, hanté par l'indicible semence
de tout ce qui est nous, de tout ce qui sera. Celui-là, empoigné par le verbe, broyeur de mots, brassé par l'océan sans parois. Celui-là, cible de chair, fendu par le cri des victimes, dévoré par l'ortie, étreint par les lois. Celui-là, en 1000 morts, celui-là, en 1000 cendres, mais toujours restauré, mais toujours renaissant. Celui-là, le poète, retournant ciel et gouffre, étreignant la vie reçue, puis rendue sans raison, poursuivant jusqu'au tréfonds de la terre et des humains l'unité dérobée de leur nom.